utakogenda gusomia egento atamanyeti naende CBC igebwate backlog yani negento ebwate egasi enyinge bono tukarora ntubune union eliete abarimu kare twagete amo tukarora ng'a egasi yokera omwarimu akoragere nyinge chibesa echire chinke aya egasi erogere nyinge chibesa chikogora nonya material chisukuru nchiyo chibesa chikorugu chinke emeremo igere emenge nonya na omwana oyo ogosomigu iga agosomigu emeremo emenge apart from that igere very expensive konye koria naende egoika ng'aikere class 6 omwana akora amatemu agende to the next level bakamenya kung'anyia omwana o class 7 gochie secondary bakoruka ng'a junior secondary bono ochikorigererio okumiga abana ba form 1 to form 4 already basinyete secondary schools esababu oisa korigereria chisukuru chigosambu mono oisa korigereria chistrike chikoba mono guru form 1 mpaka form 4 ekara bakomenta aba ba class 7 and 8 mikakati kibabekire egochiko korenda abana babonekera mato bane bagochiko babange kubwakonye anya baria bake bakobasinya bagocha ko babange kandi bagocha konyara another thing bana bambara bamachua omwana class 7 oyo mwana oli miaka 13 miaka 13 mwana oli class 6 ya miaka 12 orocho mwana yakara ikire ngabona ali junior secondary omwana oyo no bongo bwaye bwa develop to that extent CBC form 1 karo mwana akonda form 1 ole 13 years ogoswa form 1 yaso aike miaka 14 form 2 aike miaka 15 form 3 aike miaka 16 form 4 aike miaka 17 iriaga nyatama temwali iska kore miaka 18 aisa nero mubande bono twa transit li abana bange no nyunguru university right abana bumba bwati no negasi ababona muna bono mwako oyo tugocha kokoria amatemu ebigwango bitatu aba class 6 class 8 na form 4 abana babonsi pinga ibagocha kochi apart from that ebirasi bya junior secondary igo bagota babitakaire ko secondary birenga bahagachire mbia accommodate abana bonsi pi bagocha kurua kuru class 5 osukula kuru class 6 abagocha kora amatemu class 7 then apart from that abahalimu balikiru baisaine egento kende materials chok learning and teaching materials njikaro ekiagara ntoraro osene system egocha tungetigeche ekiagara barabu abo bakoreta bana babo mbali gosoma they don't want to care barabu gicha baroja bana bakora bakonya gusuka ibirasi igokora su karansete CBC asebono ni gento no musigo aeva gento ngianya ko bakebe chinsemo chionse gotwara chi advantage kuna bona narira sensemo ya talent abana ba talent y'omwana tanyora se koba na chadubia na bana bandu bakonyeka through that talent abuno okando jere positive ikasebono apart from that iko generally ke wente go tinerunse because is a burden ni burden onyana baibuli abange ni burden ibabere all right kabisa tumai gutambuka kurasa mangana iga ya balimu gatiye chi philosophy chi awo igogoteba nga igobwegene tenga omwana omunyeruke kerao akonyara kobaka gosomegwa igensingi manyara kobaka gosomegwa ase gezongo teba nga if you educate a girl you educate the whole world timiti so far bono guchuru ko bomurai na endega tia bantu chikora na bana bomurana barumbata ganiti mbaganiti bokonyi timiti asepirengere biao mwana momura na yumu pigete